In this update, New Zealand's treading water with a warning our increasingly overloaded pension system isn't sustainable. The latest OECD snapshot of our economy suggests unless we adjust systems, the costs of health, long-term care and pension will increase by about 5% of GDP by 2060. It says it could be countered by changes, including upping superannuation contributions. Economist Cameron Bagri says we can't keep kicking the can down the road. We need to address the entitlement side of New Zealand's superannuation, potentially lifting the age, or means testing has to come into the equation. Confirmation a burst rubber joint cut power to Kaitaki in 2023, leaving the ferry drifting near rocks with 864 on board. Power was regained an hour later. The Transport Accident Investigation Commission's released its final findings, recommending better staff training and rescue coordination. Kiwi Rail policy is to replace the joints every 2 years. Chief Commissioner David Clark says the failed component was 18 years old. Lifetime care is crucial for rubber components. They harden, they crack, they delaminate, and that's exactly what happened here. One person seriously injured after a collision between a truck and a car south of Inglewood that's still blocking Taranaki State Highway 3. In the Eastern Bay of Plenty, a two-vehicle crash has shut State Highway 2, Awakeri Road and Edgecombe. Heavy rain is affecting parts of the Western and Upper South Island. State Highway 6 has been affected by surface flooding between Wānaka and Hokitika. Media pioneer and philanthropist Ted Turner is being remembered as a man who revolutionised TV news. He's died aged 87. Turner launched CNN in 1980. Author Lisa Napoli told the BBC he never planned to run the first ever 24/7 news channel. When it started, he didn't like the news. He said he hated the news. He became a convert very quickly because he saw the power of news. That is news. In sport, New Zealand Rugby Chair David Kirk is content with having to overturn the original on-field decision not to give Steve Lancaster the NZR CEO job. He's been appointed to the role after several months as interim boss. Lancaster applied for the job last year before a global search. Kirk concedes he and his board were faced with clear and obvious evidence Lancaster was the best man for the job. A timely return for Auckland's FC's premier playmaker ahead of Saturday's home leg of their A-League semi-final against Adelaide United. Francis de Vries injured his calf on all-whites duty in March. That is sport. I'm Raylene Ramsey. Tasilima i Watolu Amo. Radio Samoa. Party rock! Yeah. Shake that. DJ. Every day I'm shuffling. Let's go. Take it, hey. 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 Let's go.
DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. Body my love, malengi my life. La voice slow my, do my odima, do my ilbes, my chemba my ilken, my ever my lakonga, ooh wolbes. Body my love, malengi my life. La voice slow my, do my odima, do my ilbes, my chemba my ilken, my ever my lakonga, ooh wolbes. Wafuri oe nue lupa nue kua Fai mai ai au lai ae ungu ke whakai vai Ore pole ua amaka ua whawhia fia mai mai kama Mai vai ra mai au whika ma whasusu anga i se vai lima Hands in the air, yeah, shake your body from the sun, yeah, kick the beat on the ground, start it all around, kick your feet up and down, up and down, up and down. Body my love,
DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. Quando si fa l'amore sotto la luna, come te viene in cave e I love you. Faccio non mai che va, non so che fai, mai fa male schifo. Fammi con mai sono l'ultimo, e passa come si fa in me. Le nome tua, ma le gioia in acqua, e poi va, come ho messo. Le cagua che le ore ngay ai tia sono fu, ma lo loina. Also amore, bala lei due, alla vale mai detto la cara. E le vai a domani sia, e ho poi le fa, bala lei due, alla vale mai detto la cara. Luna vai là, luna me passa e al fa,
DJ. DJ. Sunshine, malo,
shuffling, shuffling, shuffling. Like that boom boom pow, them chickens jacking my style. They try to copy my swagger. I'm on that next shit now. I'm so 2008, you so 2008. I got that boom boom boom, that future boom boom boom. Let me get it now. Gotta get that. Gotta get that. Gotta get that. Gotta get that. You are the emperor of my eye. You are the river flows by and by. You are the street light, takes a shadow of mine. Smelling of the breakfast in the morning time. Checking my feelings deep inside. Like you, baby, having a lot of smile. You are the only one in my life. Be with me to the end of time. Baby, it's mine. I see the tears falling from your eyes, like the rainfall from the sky. Please come inside and close the door behind. Lay your troubles on my shoulder, put your worry in my pocket. Trust me, honey, the one and only lover. Come on inside, I want you to stay. I can wipe your tears away. We'll be okay. Highest mountain hard to climb, just a star far from the sky, like the honey raining in my mind. I can give you everything, my life, my heart, my family. Oh, darling, will you make me please? Come on inside, I want you to stay. I can wipe your tears away. We'll be okay. Talo fa Samoa. Wa ule ne yo kasu tialu. Awal suwi ya ngila wa ule kio. Aeva eva mai ina se fudu lima iva kolu. Amo. Radio Samoa. Vivela It's easy for life admin to slip down the list. So, we're politely interrupting this show to remind you that winter immunisations, including flu, are available now. Let's get them sorted at bookmyvaccine.nz or ask your healthcare provider. Tātou te mana nao umalava ia sao le whainga o loa tau whaonga. Ia manatua, tau whaonga o loa umatasi, lua malilima e puipui ai le tātou pāneta. Whaonga sao o loa tau whaonga. O le nā wai o lima, sa eliane i Auckland Council Recyclables, Tāmaki, Tūriki, All Together, Auckland. O le porokala me o le ngā ngaifo whaiva malei a taua savea i lunga o le Radio Samoa. Ua mawhai o na awi nātu ona o le fesosori mai o le Pacific Specialist Healthcare. Ma le tonga fitia o le ngase ngase o le fatu. Ma le ngase ngase o le kanesa i whale mai e lua i Nandi Masuva. I le atunu o fiti. Asia siane i le upenga te whailangi. Pacific Specialist Healthcare. psh.com.fj. Te alofa Samoa o Mr. Cowboy Lenny. Whaafafonga ma mai mo mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw!
Tua suvaru minute ona tala le tula fitu o ngalo tala fitu awina tumule muli o tanto tala e pen ponga e le so venga lungo le wala ia walava por klami fanga solo ia me so le nau tu o au ngan venga foi sai ni aso wanga i mota malawa pe lava nga ia sta tua foi le radio sa mono falsa tu ia ma io e wai ai pin ngalo tai me malanga tuai po i mota malawa o lo fa auto ta de le lava para lava stampa yatu ia le nawa i nato fa mau ia fa auto ta de le ai lungo le ala io na me ka wono ya ko na o mai amar mi nga venga o lava i tsalo i le ni fa tono i nia ua paise ploka ma le traffic mai tai laito le ala papa ia nau Silvia laito i North Shore i la to lo va pena no pia e foi man no fai le anga i mai lungo le ala papa ua mo ko slow ma le traffic mai i base water anga i Takapuna Glenfield Road ia vai foi mo mai na i pekene he anga i Onewa Road all them ko ma mafa le traffic sa lungo le ala papa se vai ngale tau langa i Victoria Park i lungo le ala papa ia o le nau Silvia fai mani o mai mota malawa se vai ngai Lincoln Road nga i Henderson mo nga i lunga i Glendale Roundabout ia wa fai slow ko le traffic nga i pasi mai ia Waikumete Cemetery ia wa mai ia si singo nia so ia fai te mo atu New Lane e pone lava oi po pelmete nga i o New North Road peka nga i atu i Tiverton Road Wolverton Road long i nga i lunga i New Windsor ia ona e moe leo Mayoro Road i fua kudalo Hillsborough ia nga kuri po leo Mega Bridge nga i le airport o lai ma ngai ale for traffic se vai ngale tano nga i West Auckland ia bebu kia nga i North Shore fai ma liu poloka ko slow ko ale na ku ngale tano nga i Auckland Sifo ma le nga i North Shore fai ma lie o se vai ngale tau nga i Simon Street Mackay Bus nga i Newmarket Manukau Road a fai po kia nga i tu Remuera Road e ke mau atu ai ngai Middlebank, GI, ia mawaloa ia Pilgerton Road ngai Pemio, ia rongo inga wa mau aku ai ma Parkranga Highway, ia ngai ma ngai ale for traffic ngai Parkranga. Zebai ngai Ellerslie Highway, Mount Wellington Highway, ia pai po ki poloka ngai Silver Park, ia nau Silvia, pai ma nie. Ngai tu i Manukau Road, le ua kuri ako anga i oneanga ia me ono o ala ala tira matua ia whea whani ala whantu ia o slow wale traffic anga i Queenstown e ke ifo aku i lalo e ke sisi lako le wafu nga i oneanga ia ngai kaula mai wa ai lua pe ia ngai po lako anga i koe fōsi ia pai mani e o mana mai mota mlawa sau i kai i Greenland rana bau lunga le motorway turi mai mātou ia pai mani e mai pasi mai mako ia Whako whanso i fua mai, mangu ia fōre anga i mauta malawa. Mawalo Manrewa, South Mourne, ngai ma ngai anga i tō Takanini. Papakura poke koe, peke rorkanga apu morakanga pēha i anga i atu i mauta malawa. Sta venga nei rungo le awala mōre sil whina maro le tātou tuno. Ia awalama lau sil whia, ia awa anga i atu lau whauta. Uta le lei lungo le ala, tau nuu le manuia, ia vi i ailo tātou tua. Leo loso liva vidute, ona tāne o le tulai fitu, so apa manumanono tātou li o Yesu Keriso, le awa tele man whaaloalo le me ngāo tau ai, o te whaata lofa tuai le maulunga o tātou atu mai lava i maunga maulunga pa ia se o pito i titi tā lofa lava, ma lord folau, so i fua manuia, o pōle nei aso o le whaata fitu o ngāru wenga o le astofi, le waso fitu me lua o ono, ia msanga mi ia i pēa le atua ma lord folau sa mo whaapitai, Ta donu i tua asin sina o lo mo pelo to so i fo lau le tino silsili le nganga ya mese o whaamano longa le ni pa yatu o tau foroman pataro patu pataro fo ya pa urtana le o lo fatuna pa luia so staff o outro nei le ngate leo to vine o tau suina le vai o so i fo ya wala mani nganga mo ye malo na malo o foroman pataro patu ta lofa lama pataro pa ya tunu mal le tunu ya malo le pane mai ia mai mo mai lungo tātou apia fo linga ia malungo le YouTube channel ia whaaptai lo tō talia ina mai e tono e mauna tau tua le Radio Samoa mai se o le whaafonga mau mai o wharopa mpatara whātu e a pia fo e so se mahota ngase mahota malawa tau tulia ai fo i whalepu mapu si o tō whangan maro e tono ia alo whātu matstano pia mo o tau Silvia le i te aungangi atu e pia mōna maros tali alo tātou tua e lana wha mano longa e pa yatu
lofa tene atu ta lofa lava pa ta lofa ya la to tulio la to fa salanga so sto ese ya ta tono lo ya file mo le ni tu musu lo wa fine voi mai lo wa ta li voi mai yo o le na sala mo me ta o le ta to vo le ni fa ton fo laulo na lava nga pa io lo to so fo mo ta to ya man wi ai ta to fo lofa pa ta fa tu le wa lo su tolu minute ona tala le tula fitu fa tala fo ya lo le tunu tama tene a mai a onga ne ya so ya ta tonu mo pe o tol fia ya me se le anga le le o ne ngano lo to matau ile atu la mtanga le o mele lei ya me se fo ya te o tole poto mana tamai mana tu le ngana tau tana fa lo o mana o atu e tama mana tina ya me se fo I ma tu o to ma tu au ne ngano ya mesel no tasin so fo ai to ma to mola e te to au ne ngano e ngano lo no tasin ai te polonga stai me o yo le mari pasa mo ai stamit e ai sanguisi aku ka ko ya lo fa te la to mrio to lu na i le ngale le mai o lo ta to pa ta lo ya la to lu ngala apia fo linga ma lu ngale YouTube channel ya ma no la ma fa ta ma mai pa fo wina tanielu ya ma le ainga ma no la ma mai sina leo ma si ona to achina ya Rosalia ya lo ma puta mai Island Bay e le la mo wa tone ma no la fa tai mai la to ma la ma mai a lo fa te la to lunga la ya a wal fa ngai na telefonia le sfa to nunga ya le to la no te le ni fa la me o ma wa fo so I fo fa te mala ta awar telefoni awar talina to no I mo te malawa file mu le ni ya mo le no tal noi ta awar le mo le pa sia mo li io kam kau malang male le do po ai lai o mai ai ya o le na ni a le la ma sa ngale mo te malawa ya ta o fo le tanga le fa ai do lungo le wala lai se lungo le tu la fono lo sulu bidu te ona tale le tu la fitu na o silfia una muli o ta tu tala na fa fonga le so fa misi de valu misi sulua ko le passe alu ile pui pa ane la ka ko pa ka fitu moli fa malo mo fa tale trenga fonga moa pale sala fa se man francisco ane ya mes fo le fionga le ta o sabe el Harrington la ta tua fo tria maria ya to fo me fo la ta tua le aso ta ta to ma puta ya se ya pa fo stai me le fiafi ya siba maya siba samo Vai passare, io le ho molto fella fatta via.
skiljet fast med fo Fangen mig är klar på att gå Bästa sig vad passar ju lär man spela för ta vill inte med milo att jag är det målet för få att tala för få vad skiljet fast med fo Fangen mig är klar på att gå Ia whakamanuia pēr le atua. I lo tō waso whapitoa tina. Tina uma lava o Samoa i lalolangi atoa. Manuia lava lo tō waso. Manuia tēne nā sā tina. Happy Mother's Day!
sinamiolelei mangalofa natse aumaya o upu oleola e malosi ale aina o etina le sui va aia ole atua sina onei wa fa ailongai le asofa apitomo oena e fa amana tuai e sili sili oimea uma Simba aulelei ngawa Sina miolelei Sina usamoa Simba aulelei ngawa Sina miolelei Sina usamoa Ilangi le malanga ile mapaina ngalo iloto waso pa apitoa Naitina oi maota ngase matotonu o aina ya lo pale tua ia mawa lo soiua Sina foi o mapatia Imaputanga wavala vala Alofa anga esilo na mamoli mo o Elena Simba aulelei ngawa Sina miolelei Sina usamoa Sina aulelei ngawa Sina miolelei Sina usamoa Sina wasili oi Ote alofa yate oi Mai leta ele Olo ulotoe Olo uwola oi Olo ufatu oi Sina uma usamoa Sina aulelei ngawa Sina miolelei Sina usamoa Sina aulelei ngawa Sina miolelei Sina usamoa Sina wasili oi Ote alofa yate oi Mai leta ele Olo ulotoe Olo uwola oi Olo ufatu oi Sina uma usamoa Sina aulelei ngawa Sina miolelei Sina usamoa Sina aulelei ngawa Sina miolelei Sina usamoa Sina aulelei ngawa Sina miolelei Sina usamoa Sina Hey girl, take it easy, slow down, so far I'm magnifique. Then I went out, fast and furious, soon
Su e nisi mapainga, chipo mapelu apaya ufainga. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Usimaya lau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafou mai Samoa. Awina sa o mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. O te whaatalofa e lo tātou o tanu o tātou mafuta, ia wafo le whaatawhiti o le ngā ruenga i le nei vā yaso, usimaya lau whaafonga. O tupe totongi o la fonga le au whaipi sinisi, o se fesoa swani le i tupe maua mo ngā ruenga le malo, e peo na au ina le mta ngā ruenga o tupe maua. O lea au nanga na tuu whaatasia mua ma le official tute, ma whaatino ai mo le urua i teimi le porkalame whaateknolosia tā ua, o le Tax Invoice Monitoring System, po le TIMS, e mata i tu ai la fonga totongi le maloa pisinisi, ai mai se mata i tu ai foi, po o wha maoni pisinisi la fonga o lo totongi. O lea ua toi wha awau le porkalame mo le isi 5 tausanga, ma ua ave le wha untuanga le te tai o le maloa le tātu utunu.
ina ia tāpāli siti o so o se whaatau. Ona o whaamaumaunga ia e mawhai ai. Ona i loa le tau o lo whaatau wai se o loa. O le tau o lea tūlanga ona e mawhai ai. Ona maua whaamaumaunga pisinisi tupe o lo lātou maua. Ona fua lea i ai o le la fonga e totongi le malo. O li poti talu wai mai whaamaumaunga talu na whaatino lea porokalame. O lo whailo aina si tia maua lunga tupe maua mai la fonga totongi a pisinisi. O leo wai nei se vaenga po o se tima leo o filifilia. E toi whea ngai ma le su eina le whaavelawe tau ta vale. Na mali waile li televou o tu au wha savadu ia a perila o le tau sanga i lua whelua tasi. O lea vaenga o leo e peo na whairo e le pandemia i le fono masani matu si tala le solulu. O le ai ma le leo mai New Zealand e fau tua i le lātou ngā ruenga. E to lima leo mai au te roa le a ngā lulua i le mta ngā ruenga o leo. Ma fale pui e fau tua i le whaio ngā ruenga i vaenga ese. O lea mta ngā ruenga i au fiai. Ma le suenga le maliu o tu au. Lea ua ono nei tau sanga i le i maua le taavale ma le tangata na aveina na mafu ai le whalawe. O le lau wai nei isi leo leo. E awa wai mai to tono na tanga luenga atoe le tasi se area. Tulanga tau prosecution, tulanga tau susuenga, tulanga tau intel, administration, whainga o mea whamsinonga. O le overall na o mai ta pena le o loto i whale o tanga luenga o leo. Ai aila ma le soani fau tu. E te tono susuenga o mele tu tau whai. O le awa umana fili le vaenga fau e toe a mata susuenga o tau pune le hit and run. Ala ai ma le leo e fesosoani i le fautua ina o le komiti le. Tau on vama malanga leo te vai tu po i rungo le Facebook oko. E matua e se al mele na fufu el mano. Ma leo ina mai o leo mai niusila. E se al mele po i osa fa i whapea o leo te tau tala se atu. E leo ieni leo mai susuenga o le mele. Nana no mai leo me fautua i ata. Tore wale ma whaina mo se tasi. Nā me wara in le moa. Wale en whain tātou whai. E ere leo sa whai tonu le. O le komiti leo o lau au mana whiri le komisina leo e o mai toi a mata a tol susuenga le mele. Mai ei male leo New Zealand e whautua ina le komiti le. E o mana tue mo leva no mana e lau siri wha mamala matua i mana natu lang. A lau o mana whiri le komisina le team folk e a fia i latou e mai e toe a mata lele. E ar tatou mele po ia o e su i maua. Le fionga i le pandemia, sunga la uli le mari atoa le ua te apola te wafosi, sona fina ngalo i le whailoa inga matu stala i le o ngātu tonu o le nei mai aso. O le ngāru e ngātu stala male u whaasara lau i so se au nanga i lo tātu o tunu. Wa whawhitai e le pulisiri o le company telefoni o le Vodafone Samoa. Ina ua tau au e le pulenga o le company le nei vā yaso. Lana fisoa swani. I le whaamna tuina o le 5 tau sanga o le Jaws. Le whalap tonga leo tu sitala male au whaasara lau i Samoa. O le fōa i tupe se furu afe ma masini o fisoa tainga. E au fiai se televise flat screen o routers e mauai fisoa tainga interneti. O telefoni fe avea ai o se tablet. Whapea pepa whawhanga telefoni ta i se lau ta la. O le aso luas furulua le masina nei ua whaatūlanga. E whai ai se sauninga e whaamana tuai le 5 tau sanga o le whaalaptonga na amataina. E nisi le au whaasara lau ma le au tu sitala i le malo, whapea i le vaenga tu maoti. O nisi ua whai i langi le wholaunga, a o nisi ua malanga ma whaamautui a tunu i whafo. O i lātou ua whaamauina suafa na amatamea i le whaatuina le whaalaptonga. O le a whaatino i eise whaalo, ma se whaalo alo, i le aso le a samia i le upeli auro o le whaalap tonga. O le superlistene o le Jaws, le sunga ia se Yuli Francis Vainalepa, sa whai masui o le komiti whaafoe o le whaalap tonga, e whaafitaia le anga le lei o le Vodafone Samoa, ma mamori e foi ma le whaafitai le pulisili o le company ma le pulenga. Wa whamautu nei wale mawhaiona a waifau tasi uma e 5 i Amerika Samoa. Sa wala ulia e a waifa a ngā tama i le tai. O le whamna tuina o le onas fulwhātau sanga o le tūto tasi o Samoa. Wa whairoa lea tūlanga i le teitai o le tātou malo i le pandemia. O ia foi o le teitai whono.
o le komiti au tua tāpenanga mō le aso whailonga o Samoa i le masina fōua iuni. E ui na le tau nuu le masii mai ia pia o fautasi e 5 pito ilunga na mautulanga i le tunga fautasi o aso whailonga ino le fua Amerika Samoa i le masina o Aperila. Ai o leo wa whaalia le pāle mia, le sunga la audia le malia toa leo te apola te waufosi, e whai aso le lii i se isi teimi le lumanai. O fautasi o le tamauli va pere telefoni o le vai noo, ma le sao le fioanga o pia. O le tolu lea mai le alfa inga e ono o fautasi, o le a sa i lia le siampine o tu ngā vaa o le sisi ngā fua, i le nā masina o mua mua. O le ua amata wha ngā solo tā alonga o le liki kirikiti wha Samoa, mo le wha moe moe sa iri le siampine, i le teimi o aso fia o le tātou sisi ngā fua i a iuni. Ma o se teimi mua mua le nei, wo o ai le 5 sa furu au kirikiti i le vaenga o li matama i tai wa a wai. O le amatanga o le vai aso na tatala i le liki le savali wha alo alo au kirikiti uma, na wha atumuri ai ruma mauta o le malo, le ana sauno ai ma le tai o le malo ma wha afitai o le komiti o lo o tapena ina le nei wha moe moe. O lo wha ngā solo uma i upolu ta longa o le liki kirikiti wha Samoa, ia ma lo wha o ngā i nisi o ta longa, ma lai o le kirikiti wha peretania i tuna i mato, ini a ia inga o whaata oto e ta ialai, le whao ngā ina o ia malai. Talai ore nei aso, soifu. Toi va vanga malo le atu no le wina muli o tātou tāna i pēr pāponga i le so. E le tautoa mai au tanga mai a TV au tanga mai a anga le mali matai. Mo moli no tō soi fōna mato wona le aso a tai au. Toi pāponga sa pāponga o tāna mai si o tātou tuno o i Samoa. Sa venga le tāna le tau mo si pēr malo le tātou tuno o lo tō malu mela pa mawina i au kilani loa sultasin maulunga no iai. Malona manu le posu 5 lona maulalo a waoa fo'i nisi vaenga o kilani. Vaenga moa tai au le asparoile pa uti munga a waoa fo'i lua spultasi le vela pa mawina moa tai au. Spulpa lona manu lu i le po. Winga fo'i nari tau e mai le asto nai. Male sa pa uti munga a waoa fo'i lua spulu le vela pa mawina le asto nai. Lua spulu fo'i le vela pa mawina le sa. Tu sa lea manulu le po la sto na I mala sa spulpa lona molat. Sa mai ngana tai pale mo la to ta pena iai. Ya le la mal ta pena ave me o silfia o an pepe tu mana ta pena iai lo fa ora mal te pon pe ave ai. Pale tono tau le sol ngana tai pale va pena po ya ta au. Las paroile sto na ia sai o la mai le asonga po. Ia, pautonga le water safety New Zealand, maritime New Zealand, maritanga venga le ACC. Mabea to le sua I au kilani 10 minute sulua le mabea na sua ai le tai au kilani, to sua le tai le apa sutasi I le po ana nei, mabea to le tai sua o neanga 10 minute te ai le tasi I le mabea na lan sua le tai I o neanga, to sua le tai sulima, minute le lua lauli le soi o neanga te sua I manukau lua minute le tasi va per le lanzo le tai I manukau to e sua le tai le lua 10 minute te le tasi I le auli le so male te sua I morovai sul lua minute le tasi va per le lanzo le tai I morovai to e sua le tai I le se fulu minute te le tasi I le auli le so Patalapa si o tātou tono I Samoa, ia tala tono lo penāno whaapongaponga le tasi ono, tesi ma le tasi whaamo, patalapatu e ala le tautua le Radio Samoa mai au kinani I ao te ora nei, o wharopa patalapatu, o lo mamai lo pāpāpa I tili e mo le wila lo pa uti munga a waopa solo a tolo tātou tono, ma le bela pa maune mai Samoa, lua suluiva le maulunga ono iai, malona manu le pia lua sulima, ia te tonu lava e manatua lau te talo tātou o loo au mau ia tunu e mau, ia tātou pia iloa I tāro sanga mauria I le anga le lei mai o lo tātou matai. Sa mawenga no pa antoa lama o lo pa uti munga, o lo au pa solo antoa o mai I
Kau pani o lo pa uti munga se vai fo na I Waikato Rotorua Taupo Taranaki Manutu I o lo fa mar mai e lo pa uti timo le taimi nei se vai fo na I pe plenty kin country Kispon mo spell la mo Wellington I o lo awa e lo mawhanai ti munga se vai fo na Wairarapa Palmerston North Navy amazing tauranga manisi vai o no tutua oi ia klai sete ia bona no tutua all pole Crusader o kwa wairum o se venga na tala tau ma tala tai bang si o tato tuno o Samoa pele o to pinngana mo tato roto mana tua I lau talo ia mai se o nisi vai o no tutua oi ia walaba por klame pa nga solo ina ua tula mertato taimi na ua sultasi minuto mle apa te ale tula fitu smaila pa ponsa mor tato por klame ole halanga upu E o whanga manu I ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. Ua luti, ao ni umatangi. E wapele tala o fōlaunga le atunu I nao na po, e ei teimi e a whea isi nuu pe a matangia ma souru sami. A o whaatali ei lan teimi e toe maluai, ina ia toe whaau le malanga e masani o na mate tautai pe a tau whai ui ule matangi a. Ua luti ani umatangi. Olona winga ua valo ia e o atu taia ua malu mai te tau ona toe whaau le malanga. O nei upu e wha leo ai se nganga ia vaatele I loto mawhina ngalo e iai lava se taunu unga lelei e iu iai se wha moe. Ua loa aso, au fitia lu tātou a inga I le popole malele mautonu, no le ngase o si o tātou tina peitai, nai suinga I lona malosi I tātou te talitonu ai, ia ua luti ani umatangi, tau lava ina ia tātou whaatua, ma talitonu le tu la fo ina le tua ona tangata. Talusia ia taulu ia a ni taitafe o tafenga suinga ua iai nei si o tātou tina. Ua luti ani umatangi. Manuia lau whasonga Samoa. Jesus.
Yesu mātou te whawhetai. Se whaumaria kane sia whapotonga ke Usiano America Samoa mai wiri lalo le taitai inga songa le tai ina ya maptanga pāne au ngā mone whalitua iara ia manuia longa anwenga lo whātupo i mta pala le kane sia i wiri. Ia tātou patpati ai pēr le mātango fio le lofo le ri po e le nei aso tajon. Lang sia pe i tātou i whamleanga sa mai le aso ma le aso ya mai so le tausi mai malan pa mano longo ya i tātou le atou tātou tunu i tu asensina o lava se o pito i titi lau whengāna menga stofi o lava nisi o loo pātou to lia i ngā se ngase o le tino ya tātou taritonu i le tu lafo i ala to soifua lo tātou wola i au lofa o le li malana pa mano longa pa yatu, pa yane, pa ifo ya maua malosi tātou te au nai mo ia mlon whingalo. Ia tū mau i lea tū poto o lona lava vi inga nei ma so uma e lea noa. Taimi tole mai loas furu minute o te ele tu lai fitu. Ia, nai minute nai musika su floi apale tu lai fitu tala tātou laina wa so fuan maro tātou tunu. Tolu fitu tasi lima i vitoro no mera. Tato emaili on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page, malunga le YouTube channel, mawon le whamano. Ioi, pepe maa mai no sa. Ngai ke le avanoa, ea, hanga e toi fo leo nisi o tato wha sidanga i whianga mana whanga, wha tonga i ka le siam. No, au ne ngalo, Mother's Day. Whamriato o aso, le aso naitina. Ioi, pahe mare auli. O le ola i tono ainga. Pia lava i ai, e mati e lava le tautua tina i tono se maota, se lawa, tono e ka le sia, whala tonga i noo, ia me so o malo, papena lava e au le inga i lau a tina. Pia lava e maputa mai ai, mai e whafonga mai le whatau wao taito, mo moli atu, ma whaamnianga ma le pourenga le Radio Samoa, ia manuia tele le aso tina whamnatu ina le asa asau nei. Ia, sanga iane ai o le taito ifo manu, telin whamneanga sa malo tātua ni, ia e maise o lo tau soifua turu i tino sili sili le ngang. Manuia tele o tau tina. Whantarapatu ia whapo wina tanieru male ainga mai o tara pia po ia uso ia Nicola ulu marparitua manofualo ia o lo savali ia o le One Tree Hill i Liverpool i Australia ia alo patu Nicola ulu marparitua manofualo whaaptai maputamai ia whapenapo ia Europena sae ia male ainga o lo whapena na maputamai whaaptai Europena male ainga lo whatele atu manuia fo ne fiafi ia male whaasaunga na maro tātou tunu au ni ngalo lungo le awala au le whaungainga te foni ta ua le le mo le pasia mo ni ia o le na tuli lo sao ia pangalea o matua poa mala le sao le kamakau sao malanga pale ia ai kuli ai malo sao kau lea le nga kongo moli ya le la mata le lungo ala mata ala le meta ua le na sila to lungo le ala ya me se o fai lo le awala nei se si lungo le tula fono ia nei musika ia tala le tato laina o aso soifua, ia mai fo ia pa solo moli vo le olo faanga. Mai se fa mnyanga le aso tina ia ona tato tau mai fo ile. O lea e manea fa mniato aso soifua ila to lava wo o le limas pulu balu. Limas pulu ta balu tau sanga ma le limas pulu iwa tau sanga o la to soifua. Ia leu fa manato le fo wo le taimi la fo mai ai ia lau ke kusi vo le ia nau sila fia le ka nesa o le manava fa mo le mole ka ngua ku lo i lo mota po no la fa ngo fia a fa po ka fa do pesasi ai ia nau sila fia o leva ia ke le ala ko e popole ai le leile mio lo saunga le mu ia le leilo mautino po fe ke ku ia la ko ngala pa ima manu la ko ia se ia o i mai pa tai le tu manuia me au ke para ai fai le ka ne son manama tu lo a le vai taimi nei ia nga o la fo ko ga ko
Poms nga ia marke kusi awal ka kia ia pa mole pe ku lunga ke wal pusa isa ya le apa pe ka fa lu sasi lo pingal anga isa or family doctor lo ya nurse se o ia so sani che o le as penkar kambanga pengo fia ke pai kaua ia umola yang alole ame o se lab po le lakalakangi ia che ia ku o lo ngam pa ka le results ya au ke para ia pai sili le pa tonu uina te mauai po lo fia ya longo pole ya sa wia mas ka ko pese a makal ngai po Senga paunga tai longo pole wala longo le pomati Sa feel
alia ya kotuluma Fai fo ise swinga ua Samoa la ala a ole fina o masaili tuli tuli ole sini Fai mapa a moe moe ile ali e tele fai ngata tele fo io pua puanga ai a etu lava tu uile tu ale anganga Fina o ya malo awa o seluma na I fai le loto mawalalo mawaleo no sai Bailo lima Sole sole se soy Bailo lima Se maka sole gay bahia Se itao tu si fua fua Ule ai se koutu kua ua Vivili luma ta ua Bailo lima Sole sole se soy Bailo lima Se maka sole gay bahia Se itao tu si fua fua Ule ai se koutu kua
Rom tana tu tato leila mlengang pa alo tolu pitu tasi lima iwa tolu no mera. Ea mari tato emeli api a polinga lunga le YouTube channel yoe maua lopa la umai. Ea se koe wawa aipa i hain tato emeli a le ai pese lom kako. Patala pati a Nikola ulu alopa tuzo. Ma lo lava sa bani yoe. Ngai kimu ngai Liverpool ya Australia lo kelako. Rupena sai mare ainga pa tai ma lo lava pa tai ma lo loso ya pionga tia kono tri pa tia o mai oi ma pretu ma no po yo ma lo lava ma lo lo le fiafi pa tai mo pa mianga lo pa foi heavy mala stay yo pretu tri pa tia lo pa via lo filufi e marcamo pida nga pero eso lo pago como le piapi e a ana of norta tolaina pa tai sunga ya sua e mosi benefiti e mar parto e Maria manofalo pa tai tele lava happy mother's day Maria sua pa te me lo pa lei e a ma lo na male mai la ropa on sua ka lo pa e a la e no leina mlenga pa no e a ma mai Ora no sa no mai talopa. Talopa lava ma lo lava le soi fu taito. Faftai tina manuia lava le piapi au morta no. Ia faftai mo lo wa no. O wile akse yo fa manuia le so fa na o so ma granddaughter le. Na ia. Ma sa ile o esta Stephen Papa va puni matangi i o lailungo le o fai sa longo ele. Ilanga birthday le. I was so ina. Anyway, yeah, we never mauta to esta
ko ma ko ni nga tunu o to wa so e lem pa na nga lo ya ma to lo wa so pa na ia manuia lava lo fitu tausaga nei esta o se ni lei au le lei ani o le lei o sai ia o le tatalo a maua nei o nena mapapa ia saga foaʻi atu le atua misi tausaga se tele lava mo oe e te ola ai ma e te oaga i le aʻoga ma o sitaʻi faaleia ina iau matua lou anti gaiko ke mafuka ma ankos mo latou taʻitolua esta ia ua matuamisia lava oe so about next month ia fatu atu e toe feiloaʻi ai la ia leo tatou ia e alofelea atua maua lou anko leo Gideon waupuni matangi mo oe maua nei o a'u lou nena va'aitino ana ia ma lou papa leo waupuni matangi o te lo foʻi lo'o momoli atu a lo fa'aaga onai matua o seu tinā o asaia ma mele hafoka ia fa'afetaitele lava happy birthday Esther fa'afetai lava va'ataite mo lo'u avanoa saga maua pere soifua maloloina ua le feagai koe mo te tautuaina o tatou atunuu Tai lava ia. fa'afetaitele lava E so o ia nana kengi ele ami o lei. Koe au le lei. Alofa te le atu manuia le Mother's Day kele ki au me alofa. Ia soifua ia. Oi, e mawhai, e mpenga waku lola, mea la uolo whanga. Lelei, oe, saule a koa ka ua. Saule a koa. Ia, taito. Lelei. Ia, na ia uso ia o Naomi, a se ara whamoana ma sefo, oi, ma se uso lea o po whanau pa ia. Sisters, ia o tātou lea e ui, ina ua tātou wala ma se o tātou tina, ele nei, ina malanga maliu maleo ti, pe ona ia i tātou. Wa whaile whina ngā lo le tua, wa moe while mu, ia se o tātou tina, ia ai tātou te lo ala mantua, o ia nene ia stau tina, wa on first, Mother's Day le ngei, wa ole ala tātou tole ma futa ma se o tātou tina, ia loto tele pea uso, loto tele tu mau pel fatu tue le tua, e ele aso tātou tue ma futa ma se o tātou tina, ai mamoli atu o lo whaanga mo o luana i o uso pele lava Naomi ma po whanau ai le ngata foi le o whaafonga mai se uso le o se o mātou tina ia se la lem kem ia malangi ai le ngata foi lea o nai o anti lange ko kele anti oso o au ia ai mamoli atu pea lo whaanga o le aso tina o le ua koe lua aso tātou wa uria atu ai ia taloha ni, taloha malo lava whaapenana alofa atu au nei o tau nismo o tau, ia po se uso foi, ia alo whaafonga mai se uso le ia pelu, alo e mile i Brisbane whaafitai lava pelu mo luanga le iae, i se ama whanau a o tau mafuta ina Australia, whaamanui atu la stau tina mo e uso, whamanuia fola sautina mo se o mato e kalesia o malava ia Sofia Ferretti kurene ele ngata fo ile o le maave ese le mato mafanga tina wale paintola ulawo to ngoa na yo sister fo ile in law o matangi matina ia momoli atule alofa anga wa ole nei ia tato pelo ele sautina ai whamanuia lava le atua mo o tau i nei aso o tutoi, tato tue whailua. E whamanuia atua le atua mo le aso tina mo seo tua a taito e ma seo whaitua e ui lava. Ai. I ui lava one ele mahasani le tino, ai mahasani lava i lumo le sila whanga ati. Ia lele. Whamanuia atua ele atua mo na iau tua, mo seo tua atina, ia whapea fwoi seo whaitua. Manuia le tua mo tina uma o Samoa o lo maua mai nei anu whaangoa nei o Va'aitino Anna Maria Papa Vaupun Matangi mai Evandale. God bless you all the mothers of Samoa here in New Zealand. Whaftai le lava malonito ha whaftai lava. Tai lava Va'aitino manuia po le aso tina manuia malo longo le po. Ia whaftai lava tai to. Soifua ia. Malolon sai mai taropa. Nolan sai mai talofa. Ia, alofa. Ia, o ambai. Mangia wafkai. Malole, la usionga de. Pai, au pili. Ia, manuia lava le aso tina ia oi. Se o tina, tele ni au me alofa molo malo si pea. Au nai moneli, sino nai te manosi lava manuia mai neli. Kai la usionga po kaulang.
Ai lava. Ya nei la sunga na wa. Ro ko kere foi mo mam. Ai lava la fili. Ya, ole fa mangyanga ma mo le fionga fa longo pe e torin ka Filipepe I mande ua ma siumu. Ya, sis mangia da fa mania da tua ya te oe yo te fai ile tenga e mananga wenga de fa ngofie ya me se o te fa a inga mali ala lei. Ya ro fa anga na batu tate o ostanga fa le welfare. Ale sunga ya para and sister now. Brother and sister Fesolai. Tama ya matu auto. Ia pa si da fa ngolo fitonga pa una ai noa. Sai to mania la fiafi mania la sau tinga ya. Ida yaulo. Tai lava la fili lofa tele atu. Ya lo fa fo. Nia na so tinala fili soifua. Soifua. Ya, na mnor ta tole na mor pas se konne ia ale no pese lo mrako. Let's celebrate. Arawatu ya Teresa ene masio na to a China ya mria le aso China Teresa ene masio to a China lo fa pongo mai tai lava ya dan tono tanto was foi a mangang fa no lo bel fa ta va ole au ona fai ma fon fa le ole polenga ne radio Samoa famlia to as foi mano ta to no ita matina o suma tu fa pensia la mana pa na weti o to u mala mana famlia to was foi de so yang le li ito fa popo nisi tau sanga stele so foi mo lai ta to mana tu pe ya bea pe tato e whai alona whingano. Manuia tene o tau wasai fua. Happy birthday to you. O si whunga mahalia o taupi pauspia. Ya, te lea ia se me alofa o te tua i o au tawha au ola.
O mana o mie o e po se isi lo a inga se fisoso ani tau whi malanga inga mo New Zealand. Ima ta au po e peo le vaita mai no whanau po ngal wenu. A whai lau tali o le ioi, wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services e iaila na lai sene, ma o silia ma le se funu lima tau sanga hola na tau tua. E toa tele tangata o fisoso ani iai Ken, ima ta au pu tau whi malanga inga, e awhia ima ta upu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook, ma le upenga te whailangi i moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services, o luatasi, tasi lima tasi, o lima. Sunga o whenga whakao elo ka wale fō maunga Max Ila. Senga uka amilo i au kilangi. Mo koe foi mai lawa i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pa uka wale. A ole me Pico City. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te maua i ta wale ma pa utau ngō fia ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se i tu ai ngā ta wale ma le telo isi au unanga. Warren Up Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Wala lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Talo fa Samoa. Wa ule nei o kasputi alu. A wale sui ala ngila wa ule kio. A eva mai ina se fudu lima iwa kolu. A mo. Radio Samoa. Vevela a. Tavi tule mai pāwi rute o na tāna le tūlai manu nisi o pāsi silanga i whianga mana whanga pā tonga i kāne se manu smai ala pā ponga tāmo. Pamanatu ia i lantou wa antone lima spulu wanu tau sanga ma le lima spulu iwa tau sanga panga i lunga pa ma lo le polau pamanatu ne vai tau tau sanga le ua pamanatu mai na ua lapo atu tātou te utusi tātou pusameli ma le nganga pa aloalo ia a maua lo ia kang lo le fai lau test le nga ia ma koe mo moli vai se le po le lata latane a umalo on fai ia pa tumu mo moli lo ia ma to ia o le tātou sta ia ke mau ai mesili au ke poli por a kulanga ia le fai pe mo pe le ai o le atula ia e lo me ke ku ai lo ke ia o ka nesol manama le pa to ai pa mo mole me nga pa lo tu lo Samoa ia pai wa tau na tu lau te tusi ia le tu tusi o lo e alalai ia le lo pa tumu a pai pa lo pesasi a te ia te tonu na o lamar sirpia ia nga le lau family doctors por le ia nurses ngai so swani a te ia ma le nga fa lo le lamar pa tau nu ku ska ia muy o le ngalo sa lo minga o le tusi o le so ngā patisiai ma le lo minga o le mbao pilipili. E mo wai whanu penga o Samoa sifo tutuila ma manua o nisi o tanatu o Samoa o ala ngā upu o le mtapa i oi al matai le whainga o whāle lave e pei o whā i poiponga ma liu. O le osi ngā o a inga sila whainga o paolo si i whāno alo whārangingo e kāne sia ma le tele o le ngana o whāno longa ma le tua ua fits puta la tau le tātou tusi mo le silfia na le ofisa lava le Radio Samoa e mawai tolu ono pa tolu hope o Avenue i Manukau City e mawai mo nisi pam talanga lelo ta no e la ponga pia o mato ofisa ila o iwa lua no loa silima iwa tolo i numera o iwa lua no loa silima iwa tolo i numera pe tanga iana le shop Radio Samoa.co.nz ia faisau oka e o le lei a kua i lo mota a lei koe wala au mai mele nganga whanolo. O le whasisilanga o suli umo tu ia sau sio vaiata Samuela. I le whanolo tele mele ama tawai e tāna sanga tuai le mamanu o le ainga poto o suli umo tu ia sau sio vaiata Samuela.
Ea, maona tau a inga umai te tonu au kirani. O le a whai stato whelo inga mua moa i le whala inga i le aso sulu o melu o oru ono i manukau. Mo le tano ina o le tātou wha moe moe ia iuni lua oru ono i Maisala. Wha mole wha so taimale numera oru tasi wha pitu iba tasi o. Ia, mo le toa tusi oru tasi wha pitu iba tasi o. Monisi whaamtalanga, whaaptai tele lava sainia le nei, wha silsinanga e fui maono ruisa, baraha, sifuiva tu ia sau, Max ma lama ia ma whamuina lai loa mananganga wha loalo. Whasilanga le whioanga o Popua i Sabai. Ano whoia whare mua, whare ba ai ma whare seu. O tia maua lunga on whapea leo upu. Se wariningo whonga tia o pauru tua mau ma fua manu. Ua tangata loa loa le bao whilwhili. Ea male asa ngata. Asa ngata. Ono mātou whaatu lou lea sa moa. I o pa ia sau ngata. O le ale o iai so mātou leo tu lou tu lava. Ai pasina tonu le nei whaasi silanga i suri umo o alum tam whanau o le whioanga o po i Sawai. O loa lalam papa au i au kila nei. E am so se tasi e fia tongi sana maa. Ia walawa le wha moe o le toi fausi aina o le malu tāpua e le e whakasa i to tonu o lo tātou nou. O le a whaiar pēno inga i o Tara Art Center i le Stories Furo me lu o luono. Taimi o le tasi i le aori se ia pā ia le lima i le fiafi. E mana o mia lo o i mai tātou ngā nurue ma whaasoa. Lima sfuru tā la le restala. Ea mana tua mai ea sau taitai a wana tau mapitanga o le nei wha moe i le awa ma le wha loano tene wha moe o le au atu le na aso tu poina tātou whilo iai le alofa o tātou matai. Whaamtai sai nia e whailau tusi ma le lau le mapitanga o alom sam whanau le whioanga o Popua. O le whaasisilanga le mapitanga le whianga wa ie e sa pata se utangia mai le nei whaasisilanga tā ua wha mole. Wha mole whamana tuato le tātou mapitanga le asto nai nei da soivo me lu o ono i le tu lai tasi o le a whaia lama i le lawa o lutu i mangumau numera wha la net place i mangele. Tāna sangatu ma le anganga maulano e mana mia lo tātou awai wha atasi i le nei mātanga. A wālama le wha mao popoina o a tātou fuafuanga ua uma o na wha porklameina o mo le māsina fou o yuni o le te leo sulu e mawaifi ngota. O lo tātou ngā lulu e whantasi foi e mai se abenga tātou tāna se ia le nā aso a tapaina i a tātou au li atu. Pe a tusa ai ma le pinangalo alofa o le tamao le langi. Whamure mole monisi whamtalanga e le leilo tala noa tai whono le numera olu tasi o iwa lima lua valu. O le olu tasi o iwa lima lua valu whaaftai o le laulau a whono le maptanga le whioanga o waiee. Ngaia, pele umalai o mai alako. Walam tampānau le whioanga o mōtaa i au kilani ni sila. O le ata oto ia whahi o tailoloto pa ia mau mamalu sa moa. Ai o le nei pāsi sinanga e pāsi no tono le mautanga o alam tam whanau o motaa i au kilani New Zealand nei. Taluai o lo o iaisa mta upu ta ua e fia maua aiso finangalo ua talo atuai lo o tō mamalu e fia maua. Statou whelo inga wha mole no whaanga masane al PIPC i pāpa toe o numera van sepulu po le balu lua Wiley Road i pāpa toe. Le asa sepulu no me o le asa tau nai i leitu la sepulu lua i le aoli. Tāna soifoi e le alofa o le atua lo o tau soifua i le aso. E tā ua tele lo o wa i mai pāpa tele laulau le maptanga tama whanau le whianga o motaa i au ke lani ni sila. E aipa mai loa i le kakoaka ua uma. Se koe siaki a mangaia.
Ia, ua mai a manangang whanua loe le svai vai asa ma se mau sa mole tunu pele. Ia, whamangaro le o una pātau wa e poto tau tai se la nātu iama. Ia, le lawa tale noi lau fonga fia o le mata o fisa i le oiva lua no lua tasilima iwa tolu le numera. Le oiva lua no lua tasilima iwa tolu le numera. Ia, e mawai foi. Ia, nisi meo fia fia atire le mano le tātou tunu. E ala I pāse, se langa I pio anga mararapanga, pa tonga I kāle sia manu. Mana tua o fits, futa la, le tau o le tātou tusi wharu penga. Ma le pōrenga le Radio Samoa, maro mātou whātau wa, mori atu le nganga pa maroma, pa tai lango lang mai, le manu le tātou tunu, tātou wha se langa, pa mria le atua. 5 minuto wa te aile tu lai malu le tau tua le Radio Samoa, so le 5 I wa tolu a mo. Tara tono maru li lau tāpo inga Samoa. Ne po I vahenga le po la stofi la sfitu me lua o luono. Pia tara tono lo ialfi le mo le li maoto malawa a lofa te le atu. Au kilani manu tutu a oio atunu e mau. Samoa na lua le atu Pasifiko atunu uma e o oma le atunu o lo whapo fonga mai naiti na. Tina Samoa. E oi. Pamri atu por kamera Radio Samoa le aso tina ia manuia tele le aso tina le lofa maranga lelo ma tātou matai. Mai ana I tātou musika ia ona tātou se atu ai loa I tātou whamnianga le aso o naitina umo le nalalangi. A wha mai rem le moa whamole mole taito ka mai le pese le emu welu ke le lopo po I pese nga le umo le le ku sa sai zipo. Ya lo fatu maro le tono mria lau fa saunga nepo.
fia siva Siva i se teine Samoana La ufofonga fia ata Ua manaya Tamai ole musika Ata umawasi siva Tanga ese iluma ole foloa Ua umalala Sifia ile wosi Siva malfa amaoni Oni sifia ile rock and roll Siva my soul Opte fia siva Siva ise teine Samoana La ufofonga fia ata Ua manaya Opte fia siva Siva ise teine Samoana La ufofonga fia ata Ua manaya Solo ane ole aweva Se siva ilunga ole foloa Malatu mata toi apa umai Bro give me five Siva mai ile reggae Tama eva tama lele Afa asusu ele Coca-Cola Awa ete vavi sola Opte fia siva Siva ise teine Samoana La ufofonga fia ata Ua manaya Opte fia siva Siva ise teine Samoana La ufofonga fia ata Ua manaya Nisi o tamaitai Ese atamai Hei fotu I aisi tama fo ilena Ai fai mai wale lava Sine fa alonga tangata Tu bailo wanganga Tama ne tama fo mai tua E fai lava sima mafa Opte fia siva Siva ise teine Samoana La ufofonga fia ata Ua manaya Opte fia siva Siva ise teine Samoana La ufofonga fia ata Ua manaya Opte fia siva Siva ise teine Samoana La ufofonga fia ata Ua manaya Opte fia siva Siva ise teine Samoana La ufofonga fia ata Ua ata mai le teine I la matofo leni Wa tofu matou ma le salu I le aua la tele Whaapei o ano mua pulumu Na alofa Samoa Wa ule nei o kaspiti alu A wale sui ale ngila ula ule kio A eva mai ina se fudu lima iwa kolu Amo Radio Samoa Vevela Maruruma ko leo spruiva viruta bete ale tu lai manu tautu ale Radio Samoa so lima iwa tolu amo ya mana tolo manu ta tonu sauni fo I malo longo le po alofa tene atu I tu asina sina ma fana o au alofa o le li manutia ai mano longo le pong sare a tole tunu
au pinga venga stofio la ma se o pito i titi ia iai pe leanga le leo le li manuia ai mano longo le nei po ia tali tonu ia na o talatu tato leina moli famnianga le aso tina le o toe por silfian mano tato tunu la langi ato ai le leisa moali fai lako aso mano lo ai a fo se o koe kana ngot pale mia kisin pe koe o kusis kai mi fai aso mano lo ngisina ya wa lama fa mna tuina le aso na tina uma tina ma tuo tau fiafi so i fua lofa tele atu ya elfi le mo le malana fa mano longa ya to ya mo o to se aso file mu se aso fio tina uma le la langi ya o lava tina pito i titi ya lofa tele atu taua pae mo le auli o to fa la mo le ala fo le o tau patu bane va ponga le tino ia o to la le atu fo e ka fa la mo le ia me se fo i o tonu o fio anga mana panga fa la tonga e ka ni sia ia malo ia pa pena e aule ngai lau na tina ia lofa tele atu ia man via lama le aso tina o le mela na tupu mai ia tulo fo i fa ponga le tunu o le mesilin ta uele o se sa moale ave pasi lenga tupu mai ia a le lu itau le mo ave pasi sa mo uma te mai tai ia mali le mela na tupu mai ave pasi le le ke va ai o le ave pasi in dia lenga loka le i ai u va ku ko koele skin kiki ko kasi ko ngol pasi loka o mono le li fai to o pasi ia ai ka fai lo na o si le fiele winga no cha ia la o fai mo ia pem fainga tu lo la baranga pem fainga kisi le limor kiki ia manisi o tu langa ia le filia kama o le maua ia fa ma lo ia me pasi o malama i tatou mataala i tatou e le ia se fa pia mi o tonu le lalo langi nei wa sila le li yo to filangalo mo tatou loto fe lava tatou te ia le se me tatou te la lafia se fangati le tu tatou te fai me sili mo le li pe o na lofa i le tua ia mama liwa lo na alo e to tasia Yesu ke riso e ma ngalo i tatou me sili nan sau nia le tua e ala i lo na alo pele to tasia Yesu awa melen tupu mai la pasi I'm sure le pasi ingia le tupu mai le papita uli le so le maka o kia me le tu ina nau ia wan le pasi tu lang va pena ba ko loko le ki pana ia loko le le to fo le lai ko ka waru si fiu si fa me ka kala le a le kala ka male ia le fai to fo e ko le pasi ia ko le pasi sa vale ko ka ia tu lang pena ia la no sa unge io kani kai mi e alo fo e mano lo fo kongo fa pui ngai le manaia e apa nau si le fia ngai uso na yo tu fa fine ave pasi e manise o tu langa niso nga venga le papea nga venga le e fa so ina fo i tu ina nau so i fo mo ta so se nga venga e mal awa yo o fa maoni o le tau te anu i le li imaro loto atoa fiur ki apolo e kaulole o e mausalina wa e whaanangolango wha moe le alofa le tua e ana ka ko lenga maro sa i fuata alofa ia sa i fua manguia i rao fionga po lau putalaina ia ko whaapila kopa ia o amai le aso tama ia stuina ma le whaapsiri ia angari le ia le li waku le piati ala ka ko wola wa umana le aso tama ala ka ko le aso tina sa le sua Pole lava vaku fonga mai ale kungu. Ia. Sila nai mo vio le uso vane suapa. Ia ai mo na no. Lava taito. Ai. Ia o lo faanga lava mo fa Ai. E sunga ya suli ula mal fartua ya ana ia pa pe forta mai tai o dima malonali o tavita. Ia le tofa ya sika mare tamai tai o misiona. Ia pa pe forta mai tai o Bolivia. Ia ma lana whanau o matoka, matasi, whapirota mai tai o tai ai. Ia ai mai se fole tamala ainga ia ui sole vavale.
Ia, alo fatu mo o tō uma lava whanau e mai se tamaitai au lele ia ne o le whanau o nima misiona whapea le tamaitai le o Valeria o Nolinga. Ia o te lo o tō o tina lele man te raro lofa mai le tautama. Ia, a mai se foi alo whaanga mo le ekalesia Yesu Kiriso la pa ia o aso ngatai. So se tina no foto tasi, no foto lua, no foto tolu, ia anga le leile li. Maua pe o tau te aso tina fia. Ai sili mo le tina, mo tina umalawa le warota tolu i o tawa. Ia anga le leile li, ia te uto mo se asa tina fia. Masa tina manuia. Taito, Tai. ia sili foi alo whaanga wale tina la inga ina ia maua pe le lo maftanga fia. Ai lava. Tau singa ngā venga lo whenga e fo tiute ngalaunga. Ai lava. Soa. Tere ka tua, i tiute foi mawhai mana nei a fiafi. Tai te lava. Nei, e a watu le tina la inga, ia whapea foi matoka ma le whanau. O le ala se me alofa mo le tina le ainga makota. Ia, watu foi le a fiafi, taito ma le whaponga Ia. ma le tu. Ia a mauan whai a yeling. Uma me uma. Wa uma me uma. Ai, a pula me ai. Ioe. Au sambia ile me ai. Rea lava me wa mau. Ai pe oso langi e mawinga i mea ka. Kama. Kungua ngā sori. Wai se a whai a inga le whai a pikaki ngā ore mā ngai. Ovala i ele angiangi a. Mori mori la le lau mori folia. Ia wa uma me uma. Nala. Leise si mei kalaku a sua. Wa leise si mei kalaku a lamparanga. Ia o iaranga. Ia o molofa merko inga. Ia so aku i o malo mangava. Alofa ke le ako uso. Manuia le po lo patu. Ia so i poia so i poa. Mo le no sa lo mai cha lo pa. Oi. Ia ngai matala le tato leina. Tale tu la iva ia tau longo fo stau tu ale ona. Ia le lava nai matala le tato leina. Lo patu nai tina o malama. O le tu langa o lo iai. Ia wa fai asi mo lunga o le. Mele o le ngaoi. I lunga o tato. Ki te fongi, ia so se masingi o lo whaonga ina tātou o le sikamba. Ka no whae, e maka o kia, ai po e mō malesi ngā o iki over le 4 milionga o ngā whaia i lunga o pe ngā tipai langi. E mea ngā ia mātāla i tātou wha mole mole. Ia mālonon sa i mai tāro wha. 4 milionga o ngā whaia i lunga o pe ngā tipai langi. Tāla i tātou wha mole mole. Ia Hello? mālonon sa i mai. Hello. Mau le mano sao mai. Hello. Ia, nau mau le mano. Ko ko ilano lau la auta ma fa mo mole. Ya, sao mai? Alofa.
lava o te tua le nei o le whaafonga mai pe le Radio Samoa te si lima I watolu a mo Samoa I manuia lau whaafonga ma lau whaasausaunga. Talo fa Samoa wa ule nei o kasputi alu a wale sui ale ngila ula ule kio a eva mai ina se fudu lima iwa kolu a mo Radio Samoa Vevela a Ai tu le mai los polo bilute ona tsana le tu laiva ta laiva ta long stau tua ta ton o lo manuian mano le tato tu no yanga le leile li sauni atu na yo tato tu asin singa ya meso le atole tu no I mano longa le nei po pa manatu ya ilato lo nafa male to singo tu a onisie fa ongale a foi le palanqueke po le le wila ya na wa lava silpia ai no na fa manatu le o ia lau po atam fainga le lava fa ma pana la ele pia fitu lo ia e manino e tape ai le paise mano longa la wa to telo ta to la pa pe e saunga le mu o langona na ta to e faingo fiela e matua po amra e po ame tupul ponsa ya wala to ya wa mafana ai anu lo le kape o ila ma o lo fe ngai ma na yo tato tua na le fa manatua ele a o ia e lau pua tama fainga mo tato u ma fa mole ta pele lei ve esele waya ia o ma pana o la to fanga ia ma lo lo pele mu ai pa pe ko o ia anu tau leo ia o ina le li fanga ese tana tu lo le malo le tunu ya le la marta pe manino ia a fio o lo ma lo fai sa mano long ala po mano lo nai to a wa ma pana wa o le uta to ia le tau mano lo ia ai le la ma le pa manato atu mo tato e manatua e tape me uma pana kai tono mo tamlau o le mkwa kele ao ma la ia baba ai ma wa foi so I fu pe o le lua tolu vai aso taluai ma ni liu mai foi nisi I le tele o afi sa sau tono mo tamlau fa matala ma fu mai me wire ale wire o telefoni o le si me matua matautia o le po le o le fanga o la ke fongi ala ola o le matua matautia ala wa alu e to fa ala e ola la ke fongi ala I lunga le palaka o na lenga na mu o se tasi o mauta mai na loi pa sta no fa o pa ke fongi ala mai mai ya wala to au ne to fanga inga telefoni fa mo mole e o le ta ao ato mo le aso ato e ke ready e mo la telefoni ia au nga e pa nga ia la ola le po ato e le lon me tu a le sipso swani na mo tato o tato telefoni ia e malatu fata ba ia si o pe o le la palaka I kalangi o mele na u ko fa mo mo ia au ko ia e le do e ngo la ko e ko fa no e ia pa le to no telefoni mo ai lo mo so la lawa ia ma nei ia le sa le mu ka pe palaka o TV me mo o isi ia me se au matua o isi o alon whanau, o le makua au ngā ka pēle palaka la kua ka pē mai lunga, e o fo I me fo le whai le pti tau mawhare ta māmara tina, ngā kua palaka ki po ki vāne fo, ngā o māna e ora palaka, so le ki, a o e la le muli malo lore po, kari konga o lo wha malo singa, e wefers po le lo wha malo singa ka milo, palaka umar ko whale. Ka un kape umma ia paila se maro no paila lo kumo o ngi ngano paila lo kumo o le stulanga o le esele lapta ia so ta to le mele o le afoi ele fa pe o ke ika pole wa le ro ika le ngaro fie maka fie la ngaro wenga o fie ile tulanga le o le afoi o le vana fa manatu pe tu lo wio to pa ia mo to mamanu le ngafa tauli maina le fa tau va au taito ai non to fa manatua ia manatua ta pe la le jo porti ti la lo pe ko le sipiko ale la fa au ngaina mal telefon ore mako maka ukia nga e le a foi ile mato fa longo o ke fa longo ko io ko lingo so le e sele pe o kaula I Iran o I Amerika ma Israel wa no to fa manatu a mo fa mo lano atu le manu o tato tunu a pa pete fia pa fonga so le ya ai vidi mai ka kala ngo bala au mai la
nga ka pe le o lau ke foki pe o si te male ang kaum pai mai ele pa pe o pa ko sa i se langa ona le o fia na ona toi fa manatua ma lo fa lo tele a pa pe we bala au mai ka pe lau ke foki o ka pe lau le tio pe ku le spiko a sa o e kala ngoma lau ke foki le spiko wa o nga o fe ave ai ka ke foki ai le o le bala au ma lau ke foki e mo ko lungo le leo wa pa ina ile me o fio ka un pai mai ya o le ko wala wa ko anga ko sa o le repeat ko ala nga sa o lo rikio o ngor ko nga ya mai se o la pa po fonga mai kwa le fia mai ana i se o tato tua ai me se la fonga lo pa ya le tu yo pe me fa mangako ko ya la ko ye ki ya la ko la pa fong ya ma bala au mai ya o mo ko pe o ko woi ran ma America mai sara e le besi mai fa mole ya lo fa tele maro tato tu la to fa te tele lava pele fa lili ma lo lava ma fa tuanga me so la to ma na fa nga ina mai tato lenga tai me telefoni ai ya ba tu pese le mo mole to lo fa nga po lenga radio Samoa e ma romato fa to mai tina ma o le lalolangi, ia masfoi, ia whalitua o tinao ngā nuenga, e ka le sia e fia, ia lofa te le atu. Manuia lama le asa o tina, toa le si o mato tina, pa le anganga, whalitua ia la ia, pa le o ngā, ia maisi o tina uma si o mato e ka le sia, e whaka a sai wiri, a lofa te le atu. Mo tina uma, mo alo tau fia, e le tau waso le sa, ia moni o tau me harofa. Ia tu mau pere tau sa fia, pae ma le auli, tonu o le ainga, ia o le winga o le tina, o le ola. Alofa te le atu. Ngā nuenga le lei, ngā nuenga o tau whaia i whala tonga e ka le sia manu o, ia mesfo o nisi o whala tonga o lo whala au ni ai, tonu o le malo, whaia mo le vi inga o le tua. Manuia te lo tau tina, i le alofa o le tua. Why?
Taimi tu le mai le ua sepulu minutu ana taha leo le tu lai ma pa te tele lava tele panini ya manuia po ile aso tina so partua no falo manuia mano longo nei po tau lunga sta tua le au ona sa more atu pele le ia spai vai asa ma se mau pe o so po tu se ngana taito pa to ese a taito mano le tunu pa ma ngalo ma le au ona pa tau ba te tonu e sia pe ta tau le no nofo fer pani ole fina ngalo lea o lo tātou tua. Ai e manuia mano longa o le nei pō i a ao lofa o le lii manutia e no tō soi fura tātou wola mā panapana i o na ao i maota malawa tātou momo le aso atai au pō linga pe tātou i lo nā lofa malo nanga le lei. Manuia tene mano longa o le nei pō a lofa tele atu. Taito taloto le au o nā soi fua ma ia manuia. Dear brothers and sisters, in the book of John, chapter 14, verse 1 till 3, Jesus said, "Do not let your hearts be troubled. Trust in God, trust also in me. In my Father's house are many rooms. I am going there to prepare a place for you and I."
praise your holy name, dear Lord. Here I pray. Oh,